Savìo cosa me piase de eser Spider-Man? Che no son mai pasà de moda, me son sempre goduo e me son fato le fighe. Quel ne la machina l'è meso mal, ma staolta me sa che la ciapo nel culo anca mi, perché ò finìo le telarine. Chisà se l'è ancora gay. E savea mi. Ma ndo sito sparìo? Ma un piatin de casi toi? Oca di che polso! Te sè, a sentar su YouPorn. E le conesioni? L'è in culo dei teti, come fo co la corente. Vecio, varda chi! No poso mia parlar adeso, i me controla. Ma ci elici? Quei de l'Enel, mona! Le bolete, caso. Sto giro i m'à catà. Bisogna che torna dai mei. E torni sempre da to sia quando te si ne la merda. Parla su Skype con to papà. Scemo, quant'èlo che no te paghi la boleta de la corente? Adeso quei de l'Enel i t'à catà e i tira fora l'ispetor. E adeso i è tuti casi toi. T'emo catà, eh, par quela. Sito l'ispetor? Sì. El m'à rebaltà solo col fià. Ti te cavito dai coioni. Le bolete. Caso, mi go i fili de telarine, sto qui ga i fili eletrici. Ocio. Vecio, i è casi toi, i à ciamà el mostro de fero e l'eletricista. Perché ghe l'eto dito? L'era na sorpresa. Vecia, so ne la merda. L'eletricista, caso. Paga ste caso de bolete. No le pago mia, perché coi schei che ò vansà son comprà l'orologio che spara le telarine. Nono, te me devi na bira. Son grande. Fiol de na roia. Son sensa paracadute! E qua l'è s-ciopà la caldaia! Vien qua, rompicoioni, che adeso te fo vedar mi. Sa falo? Tiralo fora lo spelafili. Alà semo, ciapa! Dov'eto ancora? Dal mostro de fero, ti no sta moverte che quando torno te do na remenada. Stronso! Vai, mona!